Praise the Lord. Hallelujah. Míedo gbe na mi nɔvi todzinɔlawo. Egbe Dzoɖa, ƒe ɣleti ewolia ƒe ŋkeke etɔ̃ le ƒe 2022 me. Míase agbenya tso Osɔfo Chris Oyakhilome gbɔ tso eƒe Rhapsody gbalẽvi la me. Egbe ƒe tanyae nye be, Wodrɔ̃ ʋɔnui ɖe amewo katã ta. Woɖe tanya ƒe kpukpuia tso Romatɔwo ƒe agbalẽ tanyi kpukpui gbãtɔa me. Teƒe ma ye woŋlɔ ɖo be, Azɔ la, ame aɖeke mate ŋu abu fɔ ame siwo le hadede me kple Kristo Yesu la o. Haleluya! Osɔfo Kristi yi edzi gblɔ be, Nyati si gɔme woɖe gblɔ be fɔbubu la le míaƒe ŋgɔdokpukpuia me la, eya kee ganye ʋɔnudɔdrɔ̃. Osɔfo be ʋɔnudɔdrɔ̃ la, ele Mawu ƒe tameɖoɖo kple eya ŋutɔ ƒe ɖoɖo siwo wòwɔ da ɖi be yeava wɔ la wo dome. Neganye be ame aɖewo meɖe susu tso esia nu o hã, ele alea. Osɔfo be, Elabe Biblia ɖi fia mí kɔtɔe eye eme kɔ na mí ƒãa be ʋɔnudɔdrɔ̃ evee li na amegbetɔ. Gbãtɔa la, eva eme esi wodrɔ̃ ʋɔnu Yesu ɖe amegbetɔwo ƒe nu vɔ̃ ta le atitsoga dzi. Ke osɔfo be, Evelia la, ava va eme le ʋɔnudrɔ̃ŋkeke la gbe, le fiazikpui lolo ɣi la ŋgɔ. Haleluya! Ke ame geɖewo la, wodze si esia ya. Osɔfo be, le Romatɔwo ƒe agbalẽ tanyi kpukpui gbãtɔa ƒe nuŋɔŋlɔ me la, megale ne amegbetɔ aɖeke be wòava ʋɔnudɔdrɔ̃ evelia sia me o, elabe woate ŋu axɔ Mawu ƒe dzɔdzɔenyenye nenye be woxɔ nyateƒe la dzi se be wodrɔ̃ ʋɔnu Yesu ɖe yewo teƒe le atitsoga dzi le Kalvari la. Osɔfo be Yesu va trɔ zu nuvɔ̃ ƒe vɔsa eye wòxe fe si dze to eku si wòku la me. Aleluya! Le Romatɔwo ƒe agbalẽ tatɔ̃ kpukpui blaeve-vɔ-atɔ̃ sɔ yi blaeve-vɔ-ade me la, wogblɔ be, Wotsoa afia na mí faa femaxee to amenuveve la me kple fexexe ɖe ta si le Yesu Kristo me la, abe ale si woŋlɔe ɖi ene be, Mawu ŋutɔe do ŋgɔ tsɔ Kristo la ɖo anyi be to eƒe ku me la, woatsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ake mí, ne míexɔ edzi se ko. Esia ɖee fia be Mawu wɔa nu dzɔdzɔe elabe egbɔ dzi blewu heŋe aɖaba ƒu nu vɔ̃ siwo míewɔ tsã la dzi. Ewɔ esia be yeaɖee afia le egbe ŋkeke siawo me be ye ŋutɔ la, ɖe yele dzɔdzɔe eye yebua ame si xɔ Yesu dzi se la hã be ele dzɔdzɔe. Yayratɔe nye Mawu. Osɔfowo Kristo be, Míada akpe na Mawu be Yesu metsi yɔdo la me o, ke efɔ tsitre le ŋkeke etɔ̃lia gbe. Ke egbea la, osɔfo be ame sia ame si xɔ edzi se la, wotso afia nɛ tso eƒe nu vɔ̃wo katã me. Esiae nye be woɖi ɖa xa le ʋɔnudɔdrɔ̃ gbɔ. Haleluya! Ke nu si Yesu wɔ la, elolo wu nu vɔ̃ ɖeɖe ɖa, elabe ekplɔ mí ge ɖe agbe yeye bubu me. Fifia azɔ la, dzɔdzɔme yeye le mía si. Haleluya! Osɔfo Kristo be, Esiae nye nya nyui la, abe ale si woŋlɔe be, Eme kɔ ƒãa be, ame ɖeka ƒe nu vɔ̃ si wòwɔ la, ena be ku va ɖu dzi le ame ɖeka sia ta. Ke nunana si Mawu ve ame nu hena faa la, ewɔ dɔ geɖe wu sãa. Ewɔ ame siwo xɔe la be wole dzɔdzɔe, eye ŋusẽ ɖo wo nu be woanɔ agbe le ame ɖeka ma si nye Yesu Kristo la ta. Míakpɔ nya sia le Romatɔwo ƒe agbalẽ etatɔ̃ kpukpui wuiadrelia me. Azɔ osɔfo be, ame sia ame ate ŋu ate va kple dzideƒo le amenuveve fiazikpui la ŋgɔ, ale be woate ŋu axɔ amenuveve. Miakpɔ nya sia le Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta ene kpukpui wuiadelia me. Vɔ gbe ɖeka la, osɔfo be eye yome madzidzi o la, amenuveve fiazikpui sia la ava trɔ zu ʋɔnudrɔ̃fiazikpui ne ame siwo gbe nu ɖa le ɖeɖekpɔkpɔ si le Yesu Kristo me la gbɔ. Ke esia tae wodɔ míawo ɖo ɖa xexe sia me be míaɖe ayi gblɔ ne amewo katã le xexea me be woxe fe ɖe woaƒe ɖeɖekpɔkpɔ ta. Esia nye be wodrɔ̃ ʋɔnu Yesu ɖe woa teƒe. Haleluya! Ŋutikɔkɔe na Mawu. Gbedodoɖa. Fofo dzɔdzɔetɔ, dzidzɔ kae wònye nam be madze si be Yesu va zu vɔsa ɖe xexea katã ƒe nu vɔ̃ ta, eye wòxe fe si dze bliboe to ku si wòku la mee. Fifia azɔ la, mexɔ wò dzɔdzɔenyenye. Esi mexɔ nyateƒe la dzi se be wodrɔ̃ ʋɔnu Yesu ɖe tanye le atitsoga dzi. Medidi ɖa le tsɔtsrɔ̃ gbɔ. Eye mete ɖa xaa tso ʋɔnudɔdrɔ̃ si le xixe doviviti sia me la gbɔ. Elabe menye fiaɖuƒe la me tɔ, eye mele agbe le Mawu Vi si gbɔ melɔ̃a nu ɖo la ƒe fiaɖuƒe la me. Le Yesu ƒe ŋkɔa me. Amen. Nusɔsrɔ̃ tutu ɖe edzi. Romatɔwo ƒe agbalẽ ta ene kpukpui blaeve-vɔ-atɔ̃. Yohanes ƒe agbalẽ ta etɔ̃ kpukpui wuiade sɔyi wuiadre. Azɔ nɔvi todzinɔla, míxɔe se be gakpɔ yayra geɖe to mawunya siawo sese me. Ne Yesu mele asiwò o la, mía dzi so gbɔ be nawɔe egbea wòazu Aƒetɔ kple Ɖela ne wò agbe. Wɔ gbedodoɖa siawo kplɔ mí ɖo. Gblɔ be, Ao, Aƒetɔ Mawu. Mexɔe se tso nye dzi me be Yesu Kristo nye Mawu gbagbe la ƒe Vi. Mexɔe se be eva ku ɖe tanye. Mexɔe se be Mawu fɔe tsitre tso ame kukuawo dome. Mexɔe se be ele agbe egbea. Azɔ meʋu eme kple nye nu be Yesu Kristo nye Aƒetɔ ɖe nye agbe dzi tso egbea dzi heyi ɖe mavɔ me. To eyama dzi kple le eƒe ŋkɔa me la, Agbe mavɔ su asinye eye mexɔ gbigbɔgadzi. Medaa akpe na wò, Aƒetɔ, be nèɖe nye luʋɔ. Tso egbea dzi hee la, mezu Mawu vi. Haleluya! Nɔvi todzinɔla, èzu Mawu vi vavã to gbedodoɖa si nèwɔ la me. Ke nàgase nu gɔme ku ɖe ale si nàwɔ atsi abe Kristotɔ vavã ene la, dzi mí kpɔ. Eye nèdzi agbalẽvi sia ƒe ɖe la, yɔ mí le nɔmba siawo dzi, 97 76 18 18 alo 96 70 90 enyi dzi. Ke Mawu neyra wò.